Цӕгат Ирыстоны ивгъуыд къуыриимӕ абаргӕйӕ грипп ӕмӕ ӕхснырсӕгӕй рынчынты нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕны Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени. Цӕрджытӕ медицинон уагдӕттӕм ӕххуысмӕ арӕхдӕр сидынц. Управленийы амынддзинӕдтӕм гӕсгӕ республикӕйы карантины сӕхгӕдтой 154 скъолайы, 148 рӕвдауӕндоны ӕмӕ дыууӕ астӕуккаг профессионалон ахуырадон уагдоны. Уымӕй уӕлдай ма сбӕрӕг кодтой вирус H1N1-ӕй рынчынты нымӕц. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Уӕрӕсейы ӕхснырсӕг ӕмӕ гриппы ӕндӕр хуызтӕй рынчынты бӕрц схызт 35% онг, H1N1 та рабӕрӕг 82 регионы. В целях профилактики гриппа мы напоминаем жителям нашей республики о том, что нужно соблюдать какие-то меры. Это в первую очередь ограничить посещение общественных мест и, если есть такая необходимость, при посещении общественных мест использовать медицинскую маску, пользоваться средствами для дезинфекции рук. После посещения общественных мест, общественного транспорта, с улицы обязательно мыть руки, то есть соблюдать гигиену рук. И при появлении первых симптомов заболевания необходимо оставаться дома и вызвать врача на дом. И не заниматься ни в коем случае самолечением, потому что данный вирус, он опасен своими осложнениями, особенно это касается детей, лиц пожилого возраста, людей с хроническими заболеваниями. Только врач может вам поставить диагноз и назначить адекватное лечение.